Misafiri amenge. Phral, so tiknipastar tano ko din islam, tiknipastar tano ko namazi, ama tiknipastar isto agjaar e pendžarali kotar leskoro prekrasno glaso. Ali šukar alen amenge ki emisija, mo phral. Bašo te šuže lafi, Allah te nagradinel tut. Šukar arakhlum tumen, hem dozvolinen, inšallah, te nakha šukar ko odova so te spodelinen, inšallah, te tapkinen, hem te bešen ki odoja brojka, sar so siem, ako šaj poviše da te barara i brojka, inšallah. Inšallah. Točno agjaar, publiko. Džanea deka but džene tane ko live. Ko live tane but džene, okej, odova i tano hajr, kerena dersija, nasihatija. Ma ka zamolinav tumen te spodelinen, te baljara harica poveke o broj. Ali, sar početok amen te počmina, soske vremea harica pokva. Džanea so ka interesinela amen, em odova interesinela, te vakera, bute dženen kote Republika, primer, te šuna tiro početak, tire prva čekorija, sar počingjan te bavine tu, eke te vakera. Mora te vakerav deka jekh kotaro najšukar solistička vokalja sian ko islamska horija, o Allah te del tu svako hajr, inšallah. Te objasnine amenge tiro početak, sar počmingja o Alija. Džanea, ko akava pučibe već irangjan man ko miro tiknipe so odova momenti. Točno. Svašto kerava sine, šaj te vakera, fudbal, amalencar, khelava sine, phirava sine, ave svašto. Em irangjan man ko odova momenti kote so na mislinava sine, osven te nakhav šukar, te vakera. Soske neli sar so bajrovaja, avena različno gajle, različno kova, ama adava i tano odova. To je sasto bašo tiro šužo pučibe, sar počmingjum ko sa akava, o pučibe sine agjaar? Točno agjaar. Tle prva čekorija. Okej, te vakera, akana te vakerav len ko kratko način ili te objasninav čače sar sine? Te uživine. Sar sine. Tamam. Te uživine, mo phral. E pa, ja, bismillah. Sar so džanena but džene, me živingjum, znači, me sijum bijamo ki Makedonija, živingjum ki Makedonija 18 berš, familijarno. Em ko odova so amen svako dujto berš, svako berš meninaja sine khera, sebepi so bešaja sine ko kirije. Odova mislinava but džene džanena sine, soske amen siem taro Kosovo, mo potiklo avela taro Kosovo. Hem agjaar so mi familija preselingje pes ked sine i borba, i Šutka. Hem agjaar me bijandilum ki Šutka, pa me familija, znači, so vakergjum, uvek siem sine ko različno khera, šaj te vakerav, različno ulice. I avela momenti kote so već živingjem ki jekh ulica pandž berš, te vakerav agjaar nešto. Ama ki odoja ulica sine mange komšija o hodža o Severdžani. Allah te arakhel, inšallah, em te nagradinel le. Amin. Ki odoja ulica sine amenge komšija o hodža o Severdžani. Em me but družinava ma sine leskere čhavea, Galipea, isto jekh selami dži leste, ako sine prilika te... Selami dži ki celo familija lende. Agjaar, agjaar. Amen khelaja sine but fudbal ko tiknipe. Me sine ma kefi te khelav but fudbali. Mada svesno sijum sine deka na sine ma pojma. Ama džanea, o kefi tano pobaro taro sa. Bravo. Avela momenti kote so bešaja sarine Amerikane i počmingjem te gilava nešto gila. Mora te vakerav, odova sine 2013, pamtinava sar avdive. Sine jekhe amale telefoni, amen o amala na sine amen telefojna, ama jekhe amale sine le telefoni, hem phenela: "Ajde ka sniminav koj pošukar gilavela." I amen počmingjem te gilava. Pamtinava, e hodžaskoro čhavo, ama tumen, phenela, sa gila gilavena, šaj li te gilaven nešto ilahi ili te čitinen Kurani. Phenela, me na džanava te čitinav Kurani, ama jekh ilahija džanava. Pa okej, misli. Šaj te kere amenge odoja, hem agjaar kergjum la, ama odova amaro amal, o Beni, selami dži leste da. O, kerea lafi o Beni Palestina? Na, jekh tikno čhavo, Beni vikina. A, okej. Ja, amaro amal. I ov snimingja ma. Znači, adava dive sar khelgjem fudbal, odmoringjem amen, snimingja man o čhavo, na džana, gilavgjem, nešto glupiringjem amen. Hem rakjate odova dive avela o hodža o Severdžani amende ko kher. Na, hodža te al tuke ko kher, mora te kere nešto. Džanea, mislingja te na margjem amen e čhavencar, a hodža sar hodža, respekt, džanea, baro me familija sine le, nele leske. Phenela o hodža, kaj tumaro čhavo Alija? Ake tano akate. I vikinela mo dad, vikinela mo dad, te na kergjam problemija, phena, na. Ajde hodža, bujrum. Phenela, te naja nešto. Mašallah, phenela, tumare čhave, phenela, snimingje le o čhave, phenela, ola khelena fudbali. Phenela, snimingja le o čhavo, phenela, jekh kilaji, ama phenela, mašallah, but šukar gilavela, hem khuvgja mange, phenela, ko kalbi leskoro vokale, leskoro mekami, phenela. Dali ka dozvolinen mange, phenela, te lav le mancar ki džamija? Ja, akana roditeli sar roditeli, na postojnela roditeli so šaj te odbinel nešto. Ko jekhe hodža. Ko način. I mo dad phenela, hodža, amenge, phenela, kava i tano čest, phenela, sar na, phenela, sa kefeja, phenela, štom tu, phenela, so phena amen o Roma, štom tu, phenela, lea le tuja. Slobodno, phenela, nane nisavo problemi, amen dozvolinaja odova. Phenela, nane problemi, avdive, phenela, već nakhlja jacija, tajsutno dive, inšallah, ka lav tu, phenela, jacijake, pošukar soske diveskoro, phenela, tato kova, ka lav tu jacijake. Tamam. Me, džanea, akana sar tikno, edvaj udžarava sine adava dive te nakhel, te šaj avela o naredno dive. I pamtinava sar avdive, subhanallah, odova dive koga gelum ki džamija so lela ma o hodža o Severdžani, me točno odova dive sine mange mo rodenden, phergjum 13 berš. Ki džamija Habeši Bilal sigurno, ne? Ki džamija Bilal Habeši. E, akana te na dovrzina ma harica pokratko situacije. Gelum ki džamija, klaningjem kova sa, hem o hodža phenela, akana e muezinenge phenela, hem o odbor tari džamija, šunen akale čhave tikne, phenela, but sizo glaso isi le. Šaj li te gilave amenge, i me gilavgjum kova. Hem o phral o Enisi, so sine muezini ki džamija, phenela mange, sikljov, phenela, o ezani, hem sar sikljov o ezani, phenela, osim mande hem tute, phenela, nane te kol nikoj ko minari te del ezani. Hem me sar tikno sijum sine but srekno. Agjaar divesa, divesa počmingjum te ovav svako dive ki džamija. E hodžaja, bizo hodža me na džava sine. Koga avela sine ov, koga avela sine ov te lel ma, me leja džava sine. Soske agjaar me roditelija da sine poslobodna. Džanena sine deka džava sine. Soske harica sine amenge dur. I ko poverenje mukena tu da ine tu panda tikno. Agjaar. Ake momenti avela kote so o phral o Memeti, delo taro Hor Ehli Sunet, me tačno, me dikhav le sine ki džamija, unapred, ama me sijum sine, me sijum jekh asavko čhavo so te avav hem te kerav lafi, but ladžava. Na džanava so, asavko sijum. Uvek sijan sine asavka. But ladžava sine te džav le, soske o Memeti but poznato. Me panda o ilahije lengere taro cede koga sine taro Ehli Sunet, me sine ma. Mo dad ako uklaja ko tavani me dadeja te roda o purane cedeja, me sa isi man o cedeja taro Ehli Sunet o ilahije. Hem agjaar o Memeti šungja man, prvo puti dengjum ezani, šungja ma, phenela, mašallah, but šukar gilavea, phenela, produžin agjaar, phenela, so trebela tut, akate siem amen o phralja te pomožina. Hem agjaar združingjum ma e Memeteja da, alo momenti kote so leja da oslobodingjum man harica, na sine odova oslobodibe but, ama dovolno da bi te šaj daja me selami, te gušina amen, te kera lafi. Hem palo nekobor masek, me me amalencar khelava sine fudbali, ama o Memeti hem o Iskenderi ale ko parko, palal i picerija Pinokio. Togaš sine Pinokio picerija. Me khelava sine fudbali, ama mo fokus lende. Me dikhava len celo vreme so keren. Vallahi. O ljubov, subhanallah. Dugovlačinava but, ama pošto već vakergjan, Na, na. Me kerava lafi. Slobodno ka kere lafi. A soske publika akava mangela te šunel, ali. Veruj te, phrale. Akava mangela te šunel, soske na sine len prilika te džanen, ake prilika te džanen. Ve alejkum selam, ve alejkum selam, sarine so dingjen selami. Hem me khelava sine fudbali, ama me jakha, mo sluh celo vreme ote sine, soske šunava sine so vežbinena. O čhave me amala be, ali amen khelaja tuja, tu kaj sijan, amen sar li sijan ili so i buti, soske agjaar phenela akava puti na kheleja. Phena na be, nane mange šukar. I o čhave phenena okej, amen ka dža amenge. Sarine gele peske i me ko dresi Barcelona. O šorcija tesna, o kratka, tesno. I akana bešava agjaar, ki strana šunava e Mehmete so vežbinela e Iskendereja. I, subhanallah. I celo vreme šunava so vežbinena sine, nesavi lajne sebepi so sine len bijava. I o Mehmeti dikhlja ma, me šunava. A, Iskender, phenela, mora te vakerav tuke nešto, akava čhavo, phenela, nevo tano alo ki džamija, a togaš o Iskenderi sine imami ki Švajcarija. Hem ov samo so alo, agjaar duj trin dive, hem odma vežbinena sine, pošto sine len bijava. Bijava si, togaš sine len čače but bijava islamska len. Ehli sunnet vel džemaat. Iskender, phenela, akale čhave mora te šune le, phenela, but šužo glasa isi le. I o Iskenderi phenela, koj akava čhavo, phenela, me prvo puti dikhava le. Ava, phenela mange, ali, hajde gilav amenge nešto. Phenava, kako Mehmet, phenava, gila li te gilava? Na, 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 phenela, ka kere amenge ilahija. Ama me, phenava, samo jekh džanava. Odoja ka kere amenge. Phenela Iskenderi, aš te sniminav tu. Pamtinava, hajde, phenava, vaker mange koga ka sniminava, me vasta džane, vojničko agjaar tele. I gilavava, gilagjum odoja ilahija. Ake but berša dova kera. Ali, ka izvininav, ka ker mange halali, vallahi, od ke sovli, džan kozom komentara pišingje o phralja, ko spomningjan snimingje tu telefonea ilahija. Rodena tu taro odoja ilahija so snimingje tu telefonea te kerel amenge. Kratko, ne moram da. Palo keribe lafi. A, kana, tamam, nane problemi, ka kerav pa, inšallah. Kratko. Ake phralalen. Ašta akana. O Iskenderi so snimingja ma ili me amala? Te amala, angleder te vikinel tu o Severdžani, preska pišingja ma, na mangljum te čhinav tu. But omileno ilahija sine mange odova vreme. Taro phral o Emran Belani, selami dži leste. Agjaar džala sine. Pučava me narodoja so ulo, kaj tano imani e Romengoro. A, soske o džamije amare čuče, a soske o kafane amencar perde. A, tute me mangava, dovaja kerava, o piba te bistre, ki džamija te ave. Allahe te mange, Allahe te mange. Akaja sine ilahija so. But purani ilahija. But purani ilahija, but purani. Em sine la. Ov sasto ali. Poruka. Ov sasto ali, da. Šaj te prodolžine slobodno. E, akana o Iskenderi kova snimingja tu. Rado te resla. Pred te produžinav, me mangava isto te kerav selami dži ko mo phral o Iskenderi, kova so sekad podržingja ma, em podržinela ma. Ka resa dži na odori, ama mangaljum samo te kerav le, hem le, hem e Mehmete, hem sa e phralen so siem sine delo taro Ehli Sunnet. O phral Iskenderi agjaar snimingja ma. Ama togaš irgjum ilahija Hadžilukoskiri. Phenela mange, mašallah, phenela, but šukar, phenela, gilavea. Ama phenela isi tut jekh mahana, phenela but pevačka trilera isi tu. I phena, e sar te meninav, phena, kako so trebela te kerav, mora, phenela, te vežbine, phenela, em ka ave, phenela, ko odova mora te ave. Inšallah, nae problem. I nakhlja odova dive, sa šukar, nakhlja. Pale kurko dujme, ki džamija, o Iskenderi da avala sine, Selami, kova, o Mehmeti. I o phral Iskenderi phenela mange, Ali, selam alejkum, alejkum selam, phenela, isi amen, phenela, kefi te kera lafi, phenela, grupno. Ajde, phenela, soske te na. Togaš sine o Mehmeti, o Iskenderi, mo phral o Fernando, selami dži leste, em o Limi. Selami dži ko Fernando. Štar džene sine ili pandž, mislinava deka sine štar. Panda jekh sine o phral so kaj kotro centar pravo so bišla bister, o Dejani, sar sine skano? Ne, ov sine but, ov sine pokasno. Ov alo pokasno ki grupa. Ama odova vreme koga me već khugjum ki grupa, sine akala phralja. Na džanav dali sine o phral o Enisi, o Muezini, ama mislinava deka na sine ko odova vreme. Ko početok na sine. Sine ki Evropa ili na džanav. Phenela mange, Ali, bi ola tut kefi, phenela, te ave amencar te vežbine, te dikhe sar kova, pa inšallah, ako sijan sine šukar, prilagodinea tu, šaj te la tu amencar ki grupa. Phenava, kako Iskender, phenava, me mangava but, ama mora te pučav, phenava, me roditelen, soske bizo ola te prifatinen, me našti džava nigde. Nane problemi, ako puč te roditelen, hem javin mange, ili ako trebela, ka avav me tumende, ka kera lafi te dateja. I čače alo momenti kote so Iskenderi alo amende khere, kergja lafi me dadeja, hem phenela dali bi dozvolinena e Alijaske te khol ki grupa amencar, ki Hor Ehli Sunet. Ama mo dad prifatingja, mo dad taro prvo lafi prifatingja, soske isto mo dad da, šaj te vakerav, taro vreme podržinela sine Ehli Sunet, sar so vakergjum tuke, te ukla ko tavani. Soske akana na šunena pe CD-ja kova, ama te ukla ko tavani, me vakerav tuke deka sa o albumi olendar isi amen, subhanallah. Hem agjaar počmingjum me ko Hor Ehli Sunet sar členi, ko odova način so sebepi tano, mora te vakerav, o hodža o Severdžani, a pred odova o čhavo leskoro. Allah te del len svako hajr, kergje jekh šukar delo, a sekole šukare deloske Allah subhanehu ve teala nagradinel. Iskreno vakerav. Ali, ajde objasni amenge momentalno kote živine. Znači, momentalno. Dik, džanea so isi man trema. Koga phenea mange Ali, i me na, gotovo, blokirinav. Gotovo, me daravem. Momentalno. Na džanena but džene, me na sijum but javno. Tačno agjaar, odoleske pučava tu. Momentalno živinava ki Belgija. Akate sijum već pandž masek. Hem inšallah, te dozvolingja o Allah, ka živinav celo životoske, inšallah. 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 Momentalno, dali o Alija kerela nesavi buti? Na. Sebepi Inšallah, dova da ka ovel. Različno obaveze, ama inšallah, but za but sigate vreme ka ovel odova. A inače studioja kerava počesto butja agjaar, phralenge, vokala ili nešto isi potreba, ja. Odoleja momentalno, odoja da mange sar jekh buti, mo phral. Da, da. Ama nešto Ajde, drža inšallah. Panda na. Ka ovel inšallah, Ali. Inšallah. Akana sija, akana agjaar, Allaheskere volja so ola. Ali, me lično primetingjum ko tle tekstija, ko tle hiljaije, tle hiljaije tane but poveke to razočaruvačke. Mora te vakerav iskreno. Isi tut jekh hiljaije so džanea me normalno so phena be te na mange da te rove, ka mora te rove. O asva džana korkori. Tuku interesinela amen tekstija koj pišinela tuke baši tre hiljaije. Okej, tamam, šužo pučibe. O početak taro o tekstija pišingja mange, znači, mo phral o Iskenderi. Pišingjam mange but tekstija, šaj te vakerav, 90 posto taro tekstija pišingjam mange ov. Tačno, pišinela ine but šukar tekstija. Don denesov panda pišinela mange tekstija, ama vale mora te vakerav odova javno, deka amen kontaktirinaja često siem, ama koga phenava leske deka me Ilahi isi len defija ili nešto, ov phenela: Ker mange halali, mo phral, me našti pišinav tuke. Sa so nae le muzika, phenela, me prifatinava. Ama ako isi nešto muzika, phenela: Ker mange halali, me našti prifatinav odova. Em, o početok, tekstija pišinela mange sine o phral o Iskender. Pa agjaar postepeno vremea isto o phral o Beni, o hodža o Beni isto ov da pišingja mange nekobor tekstija, selam dži leste em dži ki leskiri familija. Pa isto sine prilika kote so o kako Šnuki isto pišingja mange tekstija, a jekh taro poznata ilahije tane Ja Resulallah. Selam dži lese da, nek ol sasto hem. Selam dži ko phral ko Šnuki. Isi man, isto mora te vakerav deka ilahija Bilal, Bilal pišingja mange mo phral o Deančo, ali leske. Akava mangljum te pučav tu posebno doja ilahija. Bilal, Bilal, a veke phengja. Tamam. Em isto momentalno so rabotinava jekhe phralea, ov tano tari Ciglana, ama živinela ki Francija, o phral o Almir Osmanovski. Leja isi man momentalno sorabotka hem me phralea e Iskenderea. Ama savi sorabotka, koga mangava nešto defenca, počesto o phral o Almiri pišinela mange. Koga kerava bizo defija ili bilo so instrumenti, o phral o Iskenderi akate tano. Em, nek oven saste sarine, Allah te nagradinel len, inšallah, so nikad na odbinena man, em so sekad mangena te pomožinen man. Allah te nagradinel len, inšallah, sekole šukaripaja. Me svesno sijum, me vakergjum lenge da ko privat, ka vakerav javno da. Me svesno sijum odova šukaripe ola mange so kerena, našti nagradinava len ki dunjaja, ama kerava dova ko Allah, o Allah te nagradinel len, inšallah, ko ahireti, inšallah. Allahumma amin. Allahumma amin. Preska spomningjan, but puti spomningjan Iskendere. Mangljum te pučav tu, soske mora te vakerav, ov tano osvojivači kotaro islamsko hor Ehli Sunne vel Džemaat. Tu sijan sine lencar odobor vreme. Sar sine tuke sorabotka lencar, dok sijan sine lencar? Na i družba, i sorabotka. Dali sine soglasuvanje? Ko vreme dok sijum sine me, em džanava sine sar so, sorabotka amari sine but šukar. Sine amen jekh emiri, sine amen jekh, te vakerav, kote so ikerela sine o kapare, jekh dženo pazarinela sine o bijava. Znači, sine amen delime manuša, ama nikogaš na alem ko način te menina nešto taro dova. Tu kere akava hem ačhilo, me dok sijum sine ki grupa Ehli Sunnet, agjaar. A o emiri e grupakoro, togaš adava vreme sine o Iskenderi. Džanea so sine leste o princip. Na gelan li ki vežba, petok, ma dža ko bijav. Nane te gilav. Da. Ov strogo, em precizno kerela buti. Preska phengjam baši o defija, sine ma prilika točno agjaar te sniminela ko studio, sum sine prisutno. Ko studio tam, no, na. Em ov phengja li na mangela te ačhol ko dova. Znači, na. Ali so Ehli Sunnet vel Džemaat. Tamam. Isi tumen albumija zaedno snimimo? Album. Tut sar Alija. Ja, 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 isi man but, taro 2013-ta, na, u stvari, okej, 2014-ta. Dži ki 2022-a. Dobro. 22-a ili 21-a, isi amen album snimimo so Ehli Sunnet. Samo džanea nekad nesave proektija džana sine viralno, em šungjovena sine sar Ehli Sunnet, ama nekad normalno na džana da sine. Soske ked počmingja o YouTube, odote harica sine, te vakerav, razlika, sebepi so ako mukea nešto slikaja, na džala sine but dovoljno. A posle počmingjem spotija, videoklipija. Spotija, točno. Agjaar počmingjem, ama soske ko denešno dive, Ako zanisingja tut o spoti, bistreja da i ilahija so giravela, koj giravela, sar so. Ako zanisingja tut o spoti. I akana, na primer, amen šaj primetingjan sa o phralja so keraja momentalno ilahije, amen dikhaja te oven amare spotija sar filmija. Em, elhamdulillah so uspejnaja da te realizirina odova, soske tano hari. Hem ilahije, hem proektija, spotija, kova sa i tano vreme lela. Ama elhamdulillah, sa i šukar, sa uspešno i tano. Hem mislina deka efta albumija, ma te preterinav, efta, ofto albumija isi amen zajedničko snimime so Ehli Sunet. Dobro, koga sijam ko Ehli Sunet vel Džemat, odova vreme. Mora te phenav odova, deka tumen togaš sijen non stop ko islamska bijava, akike, odova džanav. Tuku te vakere mange, sar te objasninav tuke, dali poviše sine tu islamska nastanija te vakerav, sar solo tu, Ali Gaši, soske pazi, džana deka vikinena tu ine, aj te vakera, te haljoven ma pošukar ekstra tu. Dali poviše sine tu sar te dža korkori ko islamska zabave ili so Ehli Sunet vel Džemat, soske tu but sine tu agjaar da agjaar? Mora te priznajnav odova deka sar grupa sine man poviše. Soske, o samoto razmislibe, me vakergjum deka efta, ofto albumija isi amen snimime, ama me sijum sine delo ko hor Ehli Sunet ofto berš. O enjato berš već otkažingjum, em odova enjato berš me snimingjum korkori mo album. Znači, mora te vakerav deka so Ehli Sunet sine ma poviše performanse te vakerav ili nastapija, soske odova tano poveke berša. Em, me ko početok samo so khuvgjum ki grupa, ma te preterinav, trin štar kurke, em počmingjem bijavencar. Togaš Ramazani da sine, em agjaar počmingjem. Ama me mislinava em džanava deka poviše sine ma sar delo hor Ehli Sunet, me phralencar. Dobro, sepak, pali ka povtorina odova so phengjum le preska, togaš odova vreme Ehli Sunet vel Džemati, ko sa islamska zabave sine ola prisutna. But hari sine javera, ma te svatinena javera islamska grupe, greška. Ali, tuti phengjum preska deka isi tu but prekrasna hiljaije, ama po tvoja kana ka pučel to phral. Tu sar dikhe odova? Kole hiljaija pendžarena Alija? Ili hiljaija so gradingja tli karijera te vakera, lična karta de hiljaija. Pendžarava e Alija, gilavol odoja gili. Koja? Dik, isi ko akava me, duj načinija isi ko akava, soske duj načinija. Neli, normalno, sar so vakergjam, save ilahijaja počmingje te pendžaren ma o manuša. Veke i publika pišinela peske korkori. Tu ker tuke lafija, i publika terinela la pro. Adava i tano mo lafi, soske isi duj načinija. Me, ake, tačno, ake, akala i tane o duj ilahije so man kergje man, znači, Ko dženeti. Ko dženeti em Bilal. Bilal. Baš agjaar, phral. Soske ko dženeti em Bilal, Bilal. Ko dženeti sine mange i prvo ilahija me životoskiri, šaj te vakerav. Odoja ilahija me na džanum dali ka ol prifatimi, na džanum dali ka ol šukar, dali na. Me sa o stapke kergjum len taro Iskenderi. Ov sine mange sar vodiči ko sa akava. Ogledalo. Sine tuke ogledalo. Ov sar phengja mange, agjaar kergjum. Phengja ka kera ilahija, ka kera o album, tu da ka gilave, ma ladža, ma te ol tu trema, ka dikhe ka ol šukar. Ama me džane so phenava leske sine. Pozdrav kalea, šukar alan amenge. Ve alejkum selam. Selami dži tute da, mo phral, em te familijake. Kaj sine mo lafi? A, me ko tiknipe, neli, ka kerav tuke, mo phral, obavezno ka kera, inšallah. Po redo, ačhova amencar em ka kera tuke, inšallah. Šunea man, mo phral, neli? Vaj, vaj. A, okej. I prvo ilahija so kergjum tani ko dženeti, ko dženeti, em agjaar, palo trin štar dive, soske oj postirime sine hem ko YouTube, ama isto kergjem sine album, CD. Palo trin štar dive počminge o manuša te dikhen man, hem te giraven mi na, e, ko Dženeti, ko Dženeti, džanea, me tikno sijum sine, 14 berš togaš sine ma. Soske 13 berš khugjum lencar kohor, ama u stvari ko 14 berš me već muklem prvo album lencar. I ja, počmingje o manuša te šunen o ilahija, te ol pendžardi, mislina, momentalno ko YouTube isi la negde 400, 500 iljade, ma te hovavav tu, mo phral, džanava. Pa phral, ile, ko gada sien o spoti, ko dženeti, ko dženeti. Ko gada, tačno, tačno, te sien sine sitno. Odova i tano i ilahija kote so pendžargje ma o manuša. Ama so ovela akana, me mora te priznajnav odova, me osetingjum odova. Pali odoja ilahija, duj berš trin, puberteti sine ma. Sine ma but pharipe ko girajbe. Našti sine te ovav aktivno. Sa odova vlijangja. Hem me našavdilum, totalno. Me kerava sine ilahije, a me našavdilum e publikake. Na sijum sine ko svetlo te vakerav, anglal, nego but palal. Soske sa odova vlijangja, o puberteti, o pharipe e gilajbaja, hem but bukja. Ama, subhanallah, avela momenti 2019, kote so mukaja album grupno. Hem me kergjum i ilahija Bilal Bilal. Odoja melodija čordi tani taro Hasan Dursun, jekh horaj, ilahije. Ama me svako putujbe, svako sojbe, znači svako uštibe me šunava sine odoja ilahija. Tekningjum ma šaj jekh berš unapred te kerav odoja ilahija. Znači, sarine pherena mange sine, abe, šaj te kere nešto poveselno ili, na, na, kaja ka kerav. Hem kergjum sine, snimingjem la ko kako Severdžani, Allah te del le dženeti, inšallah, najšužo than ko dženeti. Inšallah, inšallah. Snimingjem ko kako Severdžani odoja ilahija. Hem muklem ko YouTube, mo phral. Te verujne, ama soske me sijum asavko čhavo, taro sa me proektija, me, na primer, kerava jekh lista, te dikhav kobor džana. Isi ma sar jekh album lista, te dikhav kobor džana, sar tani prifatime. Ko masek taro Ramazani, togaš kova muklem la, sine la samo, celo Ramazaneske sine la 20 ili 19 iljade views, mo phral. Znači, jekhe masekoske. 20, odova i tano momentalno, ako keraja lafi te ana, te sporedina, akana so keraja o proektija, togaš sine but, 20 iljade te šunen. Hem mislingjum nane te džal poviše, ka džal dži ko 50 hiljade, agjaar nešto maksimum. Ama o duj trin berš, već oj isi la momentalno milioni. Da. Tano prvo ilahija so isi la mandar. Šundi gili ode. Hem oj te phenav tuke, irangja man palal. Soske me sar so vakergjum našavdilum, ama ilahija Bilal Bilal tani sebepi so man irangja man kote jekh palem. Me svesno sijum bašo odova, hem džanava deka o phralja, soske pišinge sarine Bilal, Bilal, hem ko dženeti, ko dženeti, znači, ko dženeti hem Bilal. Hem ja odola duj ilahije tane, znači, so man u stvari kergje man te i prvo tani već počminge te pendžaren ma manuša, a o Bilal, Bilal već irangja man ko manuša te vakerav, agjaar soske. Ali. Bujrum, mo phral. Akana kotaro duj ilahija, soske o phralja rodena ilahija. Kotaro duj biringe koja mangea tu. Dali ko dženeti ili Bilal? Soske rodena o phralja ilahija. Ako mangea me ka kerav o solduj da e phralenge, e publikake, me koga kerava, šaj, nešto me uživinava. Pred sa, na džanava kobor džanena o phralja, ama me vakergjum uvek odova. Te gilavgjum negde. Na, ač, Ali, ka zamolinol to phral. Amare phraleske. Okej. O Kalčeto, pazi zemljotres. Bilal mangela. Kale, ka kerel soduj akana, hem ode hem Bilal. Gotovo, gotovo, e phraleske obavezno. Nas ke našti bešela but ko telefoni, mo phral. Gotovo, gotovo, džanava, gotovo. Momenti samo, kerava e phaleske, em vaker mange soske sine ma nešto problemi e kompjutereja, ka probinav e pianoja te kerav. Ako na mangela, onda džala ke bizo piano. Ali, džane li kola prekrasna komentari, ker halali ka čhinavav tu, džane li kola prekrasna komentara, dik, jekh phral pišingja, mo čhavo, bizo ilahija Bilal na sovela. Allah. Te phena. Allah te arakhel, inšallah. Allahumme amin. O Allah te arakhel sa e čhaven, inšallah. Ki dunja, hem te del len šukar. Allahumme amin. Hatari Allaheskoro rahmeti, hem hatari odova so amen keraja amare čhavenge dova. Amin. Amin. Me, vallahi, mo phral, mange te verujnea ma, dži mačke bičhalena mange sine sar sovena e ilahijaja, Bilal. Šaj te zamisline, vallahi, isi man panda jekh video kote so i mačka ko laptop pašljola, hem, okej. Šunela ilahija. Ama Ali, mora te verujnav tu, ka phenav tuke soske mora, soske tu džanea tikno hadisi sar sovela sine ilahijencar tumare. Agjaar, agjaar, agjaar. Hajde, bismillah. Pred sa te kerav jekh selam dži ko mo phral o Ramadani, ov isto sijum oleja ki grupa, o Ehli Sunet, ov tano momentalno delo taro Ehli Sunet, selami leske hem sa e phralenge, soj tane Ehli Sunet, o Saiti, o Fernando. Hem već te, inšallah. Me hajsa kerava but lafi, šaj ama, osetina ma slobodno. Ali agjaar tano emisija šukar. Soske me ko akanav tu misafir mangava te kere lafi. Džanea soske avdive ko mle pučibe te odgovoringjan duje lafencar, me prvo nane te haljovav, samo ka gluminav deka haliljum tu. Halilan ma. Na, baš super. Te oven saste sarine, Allah te nagradinel tu. Ajde, ajde, ilahija džikera. Ake phralalen, eke. Uživinen, akate tano. Ajde, bismillah. Pred sa tuke, hem sa e publikake. Te oven sasto. Allah te del tu svako hajr. Spodelinen, čhavalen, ko sa amala prijatelja, džanava deka but džene tane ko live, ama elhamdulillah, super. Šungjol piano, a? Okej. Oja. Bilal. Selam akho. Bilal, Bilal, Bilal. Bilal, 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 Bilal. Bilal, Bilal, marov tu Bilal, te asan te jakha, marov tu Bilal. Kale jakha, ma zami uvek sine, te rovale jakha, niked na asandile, imani but kergjan, hem o kato cidingjan, te loval o jakipe, Allaheskoro Bilal, Bilal, marov tu Bilal, te asan te jakha, marov tu Bilal, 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 marov tu Bilal, te asan te jakha, marov tu Bilal, marov tu Bilal. Ko dženeti, ko dženeti, tu ka ove. dženeti, te kergjan tu ibadeti, ko akava tiro hajati. Allah te del tu svako hajr. Amin, barva tumenca, te završinava, inšallah. Ajde. Ko dženeti, ko dženeti, tu ka ove ko dženeti, te kergjan tu ibadeti, ko akava tiro hajati. O teksti bišergjum strofa. Dikhe? Ava ko dini Allaheskoro, ko suneti e Resuleskoro, ma iran dumo e čačipaske, ker buti e ahireteske. Ma iran dumo e čačipaske, ker buti e ahireteske. Ko dženeti, ko dženeti, tu ka ove ko dženeti, te kergjan tu ibadeti, ko akava tiro hajati. Ko dženeti, ko dženeti, tu ka ove ko dženeti, te kergjan tu ibadeti, ko akava tiro hajati. Mašallah. Allah te del tu svako hajr. Vallahi, vallahi, molinava Allah subhanahu ve teala te del tu sekova hajra, sekova bilačhipe te cidel tutar. Mri dova tani odoja, miro. Barabar tumencar, parenencar. Ali, koga veke kergjan amenge duj čače prekrasna ilaje. E akana mangava te pučav tu. Dali mislinea deka šaj parvarea familija te bavine tuke akale bukjaja, te vakerav, ilajencar, te adžikere islamsko bijav ili akika ili venčibe, te parvare familija? But šužo pučibe. Čače, but šužo pučibe, smisleno pučibe te vakerav. Sar te vakerav, da. Dova isi le misla, smisla o pučibe, vallahi. Ama mo odgovor tano za žal na. Za žal, pharo i tano. Amen sa so kera ilaje ko Roma, akava i tano jekh hobi, em jekh tikno pridones. But tikno pridones, jekh plus. Sar, na primer, na mangea te ikale tari ti džepa kafake, o bijava, aš te kinav mange. Kafake. Te iklove tuke kafake. But tikno pridones em na vakerava le akava ko nisavo način, osven ko iskreno način, te parvare familija, em te ikere familija taro ilahije ko Roma, nane šansa. A me džanea sar vakerava. Džanea sar vakerava. Akala islamska horija. Celo sezona. A pejačeskiri jekh dive, jekh bijav. Halila? Tamam, tamam, prifatinava. Ne keren mange halali, nekoja ko svatingja greška, točno, celo sezona, pejačeske jekh bijav tano. Ali sar tikno. Tikno eke preska phengjam, kergjam lafi, sar tikno nakhagjan to životo, sar alan dži ko dova te kere le, sar tikno, sine tu dajekh javer suno, te ove nešto javer, pa ki Allah subhanahu ve teala biringja tu tut baš, te del tu akava glaso, te kere amenge ilaje. Suno nešto javer. Ha, na džanava iskreno, ko tiknipe me vakergjum tuke, mi cel ko tiknipe sine te ovav srekno. Te kerav sa so šaj jekh tikno čhavo te kerav. Hem ma srekno kerela ma sine odova koga te vakerav, pherdi sine amari sofra. Odova. Subhanallah. Srekno, na kerela ma sine srekno. Me, mo dad koga kinela amenge sine, me phralea jekh fudbali ili topka. Allahu ekber. Amen but radujnaja amen sine, mo phral, vallahi. Amen sine, amen but radosne, phralea. Odova sine mange srekja te vakera, ama cel nešto na sine ma, soske me uvek sijum sine uvredimo taro strana me amalengiri ki škola so učinaja sine, mo phral. Uvek. Tikno košibe, normalno čhave siem sine. Ama koga već nesavo amal, so phenea leske, mo phral, uvredinela tut nesave lafencar, asavke, pa ma te spomninav odova te kera ma žrtva, astakfirullah, nane potrebno, ama Ha, me haljovava tu. Dukhavela ma sine. Hem mange na sine man cel dali te ovav piloti ili policajco ili na džanav so. Mi cel sine, hem srekno sijum sine koga sine amen ki sofra sa šukar so te ha, dona, sar te vakerav, te ovav srekno familijarno. Te na ovel nikoj nasvalo tari mi familija. Te khela me phralencar, me phenencar. I subhanallah. Odova sine. Me vakerava jekh, koj so živingja ko kirije, ov džanela sar tani akaja situacija, mo phral. Ama džanea so vakerava? Elhamdulillah, Allaheske so o Allah iskušingja man ko tikne berša, sebepi so taro me 20 berša naupre te džanav izrelost savi tani, mo phral. Hem mange nane niso problemi, me šaj te ceninav hem o but pare, hem o hari pare. Soske već Dosta, Ali. Tamam, tamam, gotovo. Odova i tano odova, ma te kera. Ali, vallahi, otke sovli, akaja tani, mislina, 38-to, 39, Allahu ekber. 38-to, 39-to emisija, sekole misafire pučlum le akava pučibe. Vallahi, otke sovli, Allah mange svedoko. Le diklen ko YouTube sa emisije, sa so sine mange o misafira, dali humoristi, dali akala pejače, dali muzičari. Sa pučlum le. Ko akava način, sar tu avdive so odgovoringjan mange. Džan sar phenela pe, no comment. No comment, razočarin kergjan ma, vallahi. Ali, aj akana agjaar ka kera, mo phral. Isi ma jekh šužo pučibe tuke. Ama akava pučibe, ka čhinava akava delo hem ka čhav le ko TikTok, a isto agjaar, sar kaste ka resel akava video, ka zamolinav sarinen te komentirinen. A isto akana momentalno amare gledačija nek komentirinen, a mo pučibe tano akava. Ali sijam ko masek Ramadan, mo phral. Tamam. Ama ki akaja dunjaja isi but barvale da manuša, but barvale, but baralije. Zamislin, ali, sijan uručlija, te vakera postinea ko tek posti, avela tuke jekh barvalo manuš. Anela tuke hamburger so šarska pleskavica, a tu postinea hem vakerela tuke: Ali, ha akava sendviči, ka dav tu 100.000 evrija. Ka prifatine, ali? Džanea, pre te vakerav tuke odgovor, koga spomingjan šarsko, veruj, but falinela mange. Tari. Okej, ka prifatine li? E pa, dikh, mo phral. Pučhan, dali ka prifatinav ko platinela man 100.000? Phenela tuke, postinea li tu, phenea oja. Ha akava hamburger so šarska pleskavica, me ka dav tu 100.000 evrija. Ka prifatine? Ali, 100.000 evrija. Ja, ja, jasno. Šužo pučibe akava da tano, vallahi, but šužo pučibe. Ama so, vala, tamam, me prifatinava akava pučibe, ama harica tano nezgodno odgovoribaske, ama ako ov ki dunjaja nudingja tut, nudingja man, to jest, 100.000 evro, te vakerav, ki dunjaja, a so spremingja mange o Allah ko ahireti, kobor sevapija spremingja mange o Allah. Allahu ekber. Me adava dive so postinava le, o Allah 100% nagradingja man duplo sevapencar em duplo, sar te vakerav, nagradencar. Hem, iskreno, adala i tane, akana amen keraja samo jekh lafi, primer, pučibe, odola i tane but pare, ama džanava deka o Allah nagradinela but poviše jekhe postače. A okova so džanela o hako, na perela ko asavko iskušenje. Ej, bravo Ali. Mora te phenav tuke, mo phral, na samo so isi tu šužo krlo hiljajenge, tuku sian but šukar hajr govorniko. Sekoja buti odgovoringjan la mange ko najšukar em najpozitivno način. Allah te del tu svako hajr. Ko naredno, ačhilo amen pandari tempo, vreme, Ali, mo naredno pučibe, džanea so akana to phral ka rodel tar so i publika uvek akava najviše ačkerela kotar so misafira. Džanea, amen o Roma but puti vakeraja, i akava so desisalilo, naj te bistrav le nikogaš. I tutar ka rodav jekh interesantno slučka te vakere amenge, slučka so ka pamtinela celo životo. A džanea so kol interesantno te vakere amenge, kote keribe buti deka, kika, patuvanje, soske tu so ehli sunnet vel džemat patungjan, svatina, agjaar. Interesantno. Ka jekh slučka, akana setingjuma, dok pučea ma sine, čače blokiringjum. Ama već setingjuma ko momenti, dok koristingjan tiro govor. Sa spomningjum ko početok. Ako na džaja sine ko vežbe, neli, na džaja sine ni ko bijav, ma dža ko bijav. Na džanav dali šungja ma nekoj. Ja, so phengjan o Iskenderi sine le adava tabijati. Te na gelan ki proba, ko bijav ni nane te gilave. Džanea, ka vakerava kava ko kratka situacija, ama uvek koga spomninava kava, uvek asava. Inače, dikhava mi daj da akate ko live, bičhalela amenge srcija. Selami. Selami, selami. Selami, Ali, dži ki celo ti familija. A pogotovo te roditelja, Allah te del len svako hajr, inšallahu teala, so arakhle hem barargja asavko hajr evladi. Selami me dajake, me dadeske, me phraleske, me phenenge, me sarinenge, inšallah. Familijake, em sa okola so dikhena akate isto selami dži olende. Em me mora te vakerav posebno deka me roditelen mangava len posebno, soske ola i tane sebepi sar so vakergjan deka me sijum stabilno ko denešno dive, mangava te vakerav karakterea stabilno. Nesave bukja mo dad so kerela len sine, mange sine ko tiknipe negativno. Soske javera iklona, phirena, ama ko denešno dive haljovava soske mo dad kergja adava. Sarine sijam sine agjaar, Ali. Vallahi, mo phral. Ama posle, koga probajrovea harica, pogotovo koga ženinea tu, Ali, haljovea, ej, mi daj, mo dad, soske točno, Ali, džanea, akana iklilam hari ko ti tema, ka phenav tuke jekh slučka, ke man isi ma trin čhave. Soske primer anglo te jakha kova perela tiro evladi, kotar ov so pelo plus tu khuvea le, džanea li soske? Soske ov so pelo tute dukhandilo tu. I tu plus khuvea le, akava čhavo so kergja, dukhandilo tu sa. Ma. Inšallah, Allah subhanehu ve teala ka del tu te arakhe te bajlare čhaven, hem ka dikhe sar. Inšallah, inšallah, ja. Ajde, slučka. Pre te vakerav i slučka, ve alejkum selam, dži ko mo phral o Reani. Dengja amen selami, ko sasto, Allah te nagradinel le. Alejkum selam. Pomeningjum odova sebepi so na džanava sar siem vremea, 100% džanava deka isi amen panda pučibe, ama već pošto dengja selami. Na, isi amen panda posledno pučibe, akava em panda e, agjaar ka. Mangava te koristinav prilika isto me phraleske Reaneske, te zahvalinav ma javno bašo sa dži akana so kergja mange, o posledna proektija te vakerav, trin štar berš so rabotinava lea, hem sar audio, hem sar video produkcija, hem me vakergjum odova leske, hem javno vakerava deka ako nane ov uzi mande, te snimina nešto ili ki kamera, me našti gilavava sar so trebela. Sa adava so šunena o gilajbe, o ideje tano taro mo phral o Reani. Neko sasto bašo sekova trudo so dengja, hem so dela mange, o Allah te nagradinel, inšallah, sekoli šukaripaja. Terno čhavo, zrelo, gogjaja, hem but različno ideje isi le, vallahi. Mangava le. Selami, selami dži leste, celo familija Nezirović. Selami, Allah te mukel po rahmeti ki leskiri buti, inšallah. Kerela čače profesionalno, dova dokažingja amenge. Agjaar, agjaar. Tamam. Me ka vakera. Slučka. Slučka. Vežbinaja, znači, sine amen vežbe, vežbingjem sa ko vreme, sa točno. Avela o dive e bijaveskoro. Ama me sijum jekh, na džanava soske, avela li o dive, adale, na primer, isi ma neso termini. Avela li odova dive, me odova dive ka spreminav sa. Na unapred nešto. Asavko sijum, na džanava soske, ama sar aljum ki Evropa, hari trudinava ma te anav kako redo. Ka ovel sa. Me but pharo sijum sine, koga džava sine ko bijava, sar bilo, isi ma posebno problemi e balencar. Ako, na primer, nane sar so me mangava, me duj puti, trin puti ka thovav mo šero, samo te aven me bala sar so trebela. Ako slučajno akaja majica na bešela mange akana, me mora sine te džav te kinav mange aver majica, te šaj džava ko bijav ili gad ili bilo so. Pharo sijum ko odova situacija, mangava te vakerav. E so ovela akana, znači, spreminaja amen ki vežba, sar tajsutno dive o bijav, spreminaja amen avdive ki vežba, keraja lafi sa točno, cakum pakum te ova, ki tema ma te kera problemi te ova sa točno ko vreme. Avela o dive bijaveskoro, me sovala. Jekho sati, dujo sati, trino sati, štaro sati, pandžo sati. Normalno, o bijava počminena taro štar te ekvaš, pandž sine togaš, pamtinava. I me trebingjem te arakha me negde porano jekh sati e čhavencar ki sala. Zvoninela mange o Iskenderi, soske jedino leske me togaš phravava sine, soske darava sine. Okolen sine slobodno, em na sine ma problemi. I zvoninela o Iskenderi, dikha jekh pandž šov putija, le, le, trema, mange, so kerea be mange, kaj sian, phenav, ake be, Iskender, phenav, me patike uravava. A me ki majica ko šorco sovala. Me akana ki trema, phenav, ake uravava me patike, phenava, tuširingjum man em na šungjum. Mange džanea so mange? Uravgjan te patike, oja, mange te ikale te patike. Beštke. O. Zava mudargja ma me. Ali phenava, sar phenava, spremingjum ma phenava, dži me balangjum kola. Na, na, mange, ov tuke spremno kere, javer puti ka ove pametno. E, vale, odova momenti me koga spominava le, me uvek, uvek asava. I čače na lela tu ko bijav ili? Na, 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 čače, me na gelum. Me sijum sine isto tvrdoglavo čhavo. Phengja mange, ma ava ko bijav mo phral, phengja, naj te glave. E me, džanea, togaš sijum sine tvrdoglavo, mora te vakerav. Ako phenela mange sine nekoj, ma kera da, me čače na kerava sine, iako sine ki šala. Ili, na primer, phenela mange, ajde be ker, me na kerava sine. Soske tikni pe, normalno da. I da, be, da. Na gelum ko bijav, rodela amen vežbenge. O Iskender vežbenge. Selam alejkum, Ali, kaj sian? Phena, ake khelava kantere čhavenca. A ko vežbe? Phena, te na aljum me, phena, ko bijav. Soske te ava? Irangjan leske. Abe, Ali. Agjaar posle o phralja spojingje amen pale, holamo sijum sine but, jekh duj kurke na manglum te kerav vežbe, te džav ko probe, kova na. Ama posle o Fernando ka ulargja o bukja be, phenela, potikno sian amendar, phenela, so kerea kala bukja, phenela, em agjaar. Ama, but šukar, vallaj, dik, šuže vreme. Ovlačinava but, ama odola momentija. Me džane so vakerava. Sar ali korona, hem palo odova, hem sa sigate džala, ama hem but promena isi. Soske, šaj tano šukar da odova, soske i korona dozvolingja e manušenge te sikavel pe tuke, koj sar tano, koj akava tano, hem sar o manuša tut dikhena tu hem cirena tu. Ama ko razmislinav palem po angle, but šukar sine. Znači, da. Me momentalno na sijum delo sar grupa, nikasaja kera mange korkori, sa odova. Ama džanava deka koga bi ovava ki grupa da nekasaja palem, me džanava deka ka ovav but onaj pozitivno manuš ki odaja grupa. Soske me pred sa mangava te ovav srekno, te sikavav pozitiva, em posle sa o phralipe, o družibe, o mangipe, sa agjaar avela. Em, ja, elhamdulillah, Allah so dozvolingja mange te kerav pred sa ilahije, elhamdulillah, e Allaheske. Em, dujto, me zahvalno sijum sekat sa okolenge so mangena man, em so podržinena man, ama isto hem okola da so na mangena man, hem dena man but kritike. Me vakergjum deka asavke manuša, o Allah te uputinel. So avela jekh pozitivno motivacija te kere dajle, dajle buti. Em, Ali, bujrum. Reslam ko paluno pučibe. Znači, pre se, ko sa akala džene so džana ko lajfija, akava momenti, elhamdulillah, Allaheske so sijam ko akava prekrasno broj. Mo paluno pučibe tano, mo phral, dali pelam pišmani so sijam sine miro misafiri ki emisija? Ama pazin, akate hovajbe na. Te isi tu nešto kritike, slobodno. Pa, na džanav so te vakerav, mo phral. Ama ajde, akava ka odgovorinav le tuke ko ozbiljno, soske celo vreme šalinaja amen kova. Ama akava ka odgovorinav le tuke ko ozbiljno način, soske te šaj javer puti te ovel amenge palem šukar. Inšallah, ko naredno. Inšallah, inšallah. Kerava than javere puteske. Inšallah, mo phral, inšallah, tu sian mo manglo phral. Angle bi phenav ine mo tikno phral, ama na, ka phergjan 18 berš, sar phengjan mange ko centar. Hajde akana barilu. Me, inače, sian mo manglo phral. Alenge so i tane prisutno ko live. Amen džanaja amen, maškar amende e phralea e Ramizea. Me porano vikinava le sine kako Ramiz. Ama, ale, mo phral, pošto barilum. Hem, me pamtinava but šukar isto ko leste, ko princo, o čhavo leskoro giravgjem ko suneti. Hem, te ova popaše hem isto uvek vikinava sine man mo tikno phral. Ama sa dok na dikhlem amen jekh puti Šutka. Tamam. Phengjan dali pele pišmani, agjaar sine o pučibe. Na, mo phral, na pelum pišmani, nego već sine man jekh baro kefi te družina man. Ja, em sa okolencar so i tane o phrala, o phenja, te družina amen ko akava live, ko akava najšužo masek, hem veruj man deka te prašanja sine mange but pozitivno, em sine len jekh posebno energija, soske dži emocije sine len, mora te priznajnav. O, na, ali tu mange čhigjan emocije tire šuže odgovorencar, vallahi, Allah mange svedoko, doborom, dik, sar te objasnava, doborom odgovorinea, na samo šukar, tuku realno odgovorinea odova so osetingjan le, em so osetinea le. Agjaar, agjaar, vallahi agjaar, mo phral. Em mange sine, mange but milo so, ake, o Allah dozvolingja amenge akava, te družina amen, em te ove sasto so nudingja man pred sa, me samo so phengja mange, me dikha, našti te vakera, me pratinava sine te lajvija, dikhava sine, čhivea sine sa e phralen, muzičarija ili bilo so. Me pučava ma sine, koga man ka rodel ma? Ama dik, me na našavgjum nada ko odova. Soske džanum deka ka o momenti akale diveske da. O Ramazani tano tro. Te ove sasto, Allah te nagradinel tut, Allah sekoro šukaripaja. Ali pre te dav to palune lafija, tuku ka zamolinav akale phralen sa soj akate te keren follow amare phrale e Alija, soj o sebepi. O sebepi tano so amaro phral često ko live džala em kerela amenge but prekrasna ilahije. Pre te erati gelan, ili erati na setinava, mo čhavo phengja mange, a me sukjum porano, za da bi ko 3 sabale gelum ki buti. Keren follow, me nane te peren pišmani, sebepi uvek uživinaja leste ko lajfija. Me uživinav, mange phena so pratinava leskere lajfija. ali tire palune lafija te obratine tut e publikake soj akate. Mire palune lafija e publikake tano te oven odola ili hari te vakerav ki množina, ma. Na šungjovea kanali. Šunea ma akana? Okej. Akana oja. Zvoningje tuke sigurno. Ama oja, oja, oja. Ništo, ka vakerav akala posledno lafija. Uvek te trudina amen te ova odola so čače siem. Ma te ovel amen ništo ko krivine, nego te kera odola so čače trebela te kera le, hem te ova odola so čače siem. Soske agjaar avela sekova uspeh. Hem agjaar vgradinea tiro lično karakter. Bravo. Dujto so ka vakerav, inšallah, o Allah te del amen sastipe, sarinen, odova tano najbitno, te trudina amen te dikha uvek amaro sastipe ko prvo than, amare familija. Hem sekova nešto naredno sa o Allah odredingja odova, odova. Ama amenge soj tano najbitno, familija hem sastipe. Bizo akala duj bukja mislinava isi amen nemir, na siem spokojna. Allah te arakhel sa amare familijen, amare roditelen, okola so preselingje, inšallah, Allah dženneti te del len. Pozitivnost svako puti odova mudarela sekoja negativno buti, hem sabri. O sabri tano o najšužo oružje ke muslimanesko. Koj džanela o hako, hem koj džanela harica taro islam, o sabri tano leske čače najšužo oružje. So, amen te vakerav na dikhaja odova oružje, ama but čače te vakerav, but vredinela. Ili but bukja završinela te vakerav o sabri. Odobor ka mandar keren mange halali ako nešto grešingjum ili nenamerno vakergjum. Me sijum ipak, me da sijum jekh robo Allaheskoro, jekh insani kote so grešinava me da, pa ako grešingjum keren mange halali, na sine ništo namerno odova. Oven saste so dozvolingjen te družina amen avdive, ki akaja šuži rat, o Allah te nagradinel tumen, a posebno ale Ramize so kergja mange akaja. Dozvolingja. Te ove mange sasto, Ali. Panda jekh puti. So sijan ste miro misafiri, selami sarinenge, dikhaja amen sabota misafiri ka ovel amenge okoja sabota amaro phral Fernando, ehli sunnet vel džemaat. Te oven mange saste, Ali, so te vakerav. Znači, kotoro prvo pučibe, dži ko posledno pučibe, odgovoringjan mange iskreno hem ko najšukar način. Mora te priznajnav le tuke odova. Mangela tut o phral e Allaheske ko anav, molinava Allahe subhanehu ve teala te del tut svako hajr, sar so phengjan. Prvo sastipe. Selami sarinenge, dikhaja amen ki aver prilika. Allah, selam alejkum, mandar da, šukar hem loši tumari rat. Selam alejkum.